Minkä perse? Meie lennuk väljub kell 2 ja lennujaamas võiks olla vähemalt 2 tundi enne väljasõitu. Jass, väike arvutus ülesanne. Mis kell me siis lennujaamas olema peame? See on ju lihtne. 2 miinus 2 on 12. Me peame olema seal täpselt lõunaks. 2 miinus 2 on 0. Sul on õigus, Jass, aga kell ei saa ju 0 olla. Pole vait teid. Aga miks? Hakkame aga pakkima. Ema! Kas ma võin need kotid täise obistada? Kõik käsipagasisse minevad vedelikud peab pakkima suletavatesse 1-liitristesse minigripp kotti. Ema, kuhu me paneme lilla vidreeriva pocketbussi, mille me pidime onu Indrekule Saksamaale viima? Ma võin neid oma seljakotis kanda. Juss, see on osaliselt vedel. Olen Konstantin. Ja ma olen stripiklubi turvamees. Kas te lapsed teate, kuidas julgestus kontrollist peab läbi minema? Ei kotti. Okei. Üks saavaleks. Fakt, ma unustasin oma püksid maha võtta. Vabandust.